Tartu linnatänavatel toimus omapärane paarisorienteerumisvõistlus Tartu linnasprint 2008. Start anti Raekoja platsilt ja rada kulges kesklinnas läbi Kuradisilla Vana Anatoomikumi ja Musumäe punktide, ka finiš oli Raekoja platsil. Distantsi pikkus oli linnulennult veidi üle 2 kilomeetri, mistõttu sobis rada pea igas vanuses ja vormis osavõtjatele. Nii võiski startimas näha näiteks noorpaari koos 8-kuuse sülelapsega, 5-aastaseid lapsi, samuti vanema generatsiooni esindajaid, kuid ühtlasi leidsime stardiprotokollist ka näiteks 2006. aasta juuniorite teatriorienteerumise maailmameistrit ja eelmise linnasprindi võitjapaari Timo Sild, Markus Puusepp. Samas pidid maailmameistrid Sild ja Puusepp seekord alla vanduma paarile Kristo Heinmann ja Kenny Kivikas, kes läbisid 2,2 kilomeetri pikkuse raja 8 minuti ja 35 sekundiga. Kokku oli stardis sel aastal rekordilised 52 paari. Ka naiste võistlus oli kõrgetasemeline, võitjateks tulid Eesti koondislased Liis Johanson ja Annika Rihma, kes kinnitasid, et linnas ei ole sugugi lihtsam joosta kui maastikul. Ei saa öelda, et ta oleks lihtsam, sest siin on rohkem kaarti vaja lugeda ja seda kogu aeg kaardis sees olla, et teada, et kuhu lähed, sest muidu võib valesti joosta. Sprindis on ju hästi oluline, et üldse ühtegi viga ei tee. Hea on joosta vahel sprinti. Peaeesmärk oli võistlusel aga tervislike eluviiside propageerimine ja sportliku meelelahutuse pakkumine. Kõik osalejad kinnitasid, et rada oli hea. Rada oli lihtne ja rada on nagu, see võistlus on mõeldudki, et ta on kõigile nagu läbitav, jõukohane, kiiremad. See, kes orienteeruda oskab, teeb selle nagu nii kiiremini, aga ka algajal on võimalik. Aga tõusud olid jah päris korralikult, siin mööda treppe üles alla, siis võttis ikka võhmale. Kust sündis aga selline idee teha linnatänavatel orienteerumisvõistlus? Selline idee sündis meil eelmine aasta, tähendab detsembrikuuses kooliprojektist, kus me pidime enda spordiorganisatsiooni majandamise tunnis koostama ühe ürituse plaani, mille me pidime ellu viima selle rühma peale. Et sealt see idee meil alguse sai ja tükk aega me seda genereerisime ning nüüd ta on siia jõudnud. Kellel seekord jäi üritusel osalemata, siis järgmine linnasprint toimub juba elulaval sügisel. Esimesel etapil, mis me siin sügisel korraldasime 5. detsembril, siis oli meil osavõtjaid 94 inimest. Sel korral oleme saavutanud edu, lootsime küll rohkem, kuid stardis oli täna, kui ma ei eksi, siis 112 inimest ja üldiselt oli päris positiivne. Kuigi ilm täna natukene oli nutune, et rikkus meie plaanid, oleks oodanud natuke suuremat osavõttu, aga oleme rahul. Ja et sügisel korraldame uuesti ja kõik olete oodatud ja kutsume kõik kindlasti osa võtma, et jagasime palju nänni ja tundus, et inimesed olid hästi rahul.